yo uka dhaifu. Omwiso wa utimiza ye darsa inu reshelezane pia uka ze ndrongoo zinu zontsi pia. Wanazioni watsusaza. Mtrume yatsusaza. Eze habari ndri? Ndapvo ikao, ألا إلى الله المصير. Omwiso, ngarudiyao ha Mnyezi Mungu. Nenga mangiyo yapvo, emba ufuho ila tsala. Tsala hakuu. Tsala hakuu. Mdru atsiwa pvala wayeke, لا إله إلا الله. Haratsiwa yapvo, hafikiziwa leka fulila, wende zawo, wamdantsi yapvo, لا إله إلا الله. Kapvatsi wo mwamba habaro wakati uwo, itsonda zila yabaliya, Mtrume yamba ukaya, eka mdru hafu ngwendo yadzihwa, ye udungwa na ndrongoo ndraru, ye udungwa no wandru, ye udungwa ne zindru zahe pia, ye udungwa ne ze amali zahahe. Eka wamtau harimwa ufuho, wafikiza ze mali zahahe, no wandru, wo urudi, wamdantsi waye kiongamani ula, amba zogyowa, amba zogyowa. Iyo nde maana yahe jitihada yaho wanazioni wanu pia, na Mtrume yatsusaza, ndo ukaya, ألا إلى الله المصير. E marudio ndo ha Mnyezi Mungu. Mtrume mdru amuzisa uka, wamwamba uka, يا رسول الله. Ngoswali hakuu, hata uzimbe mindru, hamba uka, no Mngu auswami, hamba, أفلا أكون عبدا شكورا. Entsike mdru wa ushukuriya Mnyezi Mungu. Mtrume hamwambiye mwanahe Fatima, يا فاطمة، لا يأتون الناس بأعمال يوم القيامة وتأتون بأنسابكم. Wandru watsidjo usoni mwa Mnyezi Mungu maudu ntsu ya kiyama, warwaze amali zao ndjema, pvaho na Fatima, uraye nasaba yaho, فإني لا أغني عنكم من الله شيئا, tsina ushinda niusaidie mba ndrongoo. Mustamina alkiramu, watukufu, mwakawisa ze darsa zinu, mwambe jitihada ho wanazioni, hata wana ndrongoo watiti, wadamu, fasadi na ezi zontsi pia, za hindri na twalaka aja. Naam. Inde jawabu ya uka Mngu hamba uka iho rendao, يوم يفر المرء من أخيه. Mdru endo harumwa le bangwe la kiyama, ena mdru ngutawe mwananya. وأمه وأبيه. Ngutawo mdzadze na mbaba, pvahe mbaba na mdzadze ngwatawo we mwana. وأمه وبنيه, na wana nda wala mdru yakauwandza. Baba na mdzadze wakatari wajitole, ena ndrongoo pia ne mwana ba, sha iho, muwambo يوم يفر المرء من أخيه وأمه وبنيه وصاحبته وأخيه, ne mdrumshe, ngumtawo pia, ngutawe mdrume, mdrume ngumtawo. Ya Allah. Eza kirindi, ngungwambo, لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Ena mdru wakati uwo, ngutsotapiliya emba komiyo yahahe. لكل امرئ يومئذ, hena mdru wakati uwo, شأن يغنيه, hauka pvo zaja yapvo. Ze wasili yapvo, وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Ena mdru yotsolipvwa heza hahe. وأن سعيه سوف يرى. Izo yafanya ndo yadjo uziona. ثم يجزاه الجزاء الأوفى. Yalipvwe malipvo yalingana nizo yafanya. Yaani kwa le daftari, yambe ما هذا الكتاب. Le daftari linu. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. Yelo kalina tsi ndrongoo nkuu, wala ntiti, ila zitsodhibitiwa ngipvo pvanu. Zontsi pia zandzihwa. فأما من أوتي كتابه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. وأما من أوتي بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه. Maskini nge ngenikwa le daftari lahangu. يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عنه ماله. Ebe nge izo zontsi pia, e jitihada yinu, mdru ngudjo uzisa, e pvanu za habari ndri. No wanazioni wanu, no msafara, والسفر طويل. Wo msafara mde, kona mwananya, kona mwandzani, kona mbarongo, sha msafara pvoko, فلا صدق ولا صلى. Mnyezi Mungu nguki wariwafikia, ena kheri sontsi pia, ndio nde maana yahe jitihada ho wanazioni wanu. Mungu nguki warinika hatima ndjema, ya djaliyo harumwa entsi ya Ulaya inu, uko wanadamu ngapvo harumwa ughafilifu, ena ndro waishele ndro ndro ndro, emalezi ya ho wana, emalezi ya Mnyezi Mungu, emalezi ya ukaya, sontsi pia, ngaridjo hendo usoni mwa Mnyezi Mungu, rahisabiwa. Mwishelo marahaba mendji, tagi, ngaromba udua, munsamihi ze ndrongoo nahamba zontsi pia, ka ngapvo mndru za muudhi, rika uzabaha Mungu, ngena mrisamihi, na mrombe ze dua zahanyu, Mungu atimize unu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم عمم البركة والخير والرزق الواسع في ربوع هذه الجزر، واحفظ أهل هذه الجزر، ونعيش جميعا آمنين، إخوة آمنين، متحابين في الله، سالمين غانمين. يفتح الله لنا الخير والبركة والسرور، ويبارك لنا في ذريتنا وشبابنا وأولادنا وبيوتنا وأرضنا وبحرنا وسمائنا، ووفق ولاة الأمور لما فيه مصالح العباد والأمة والرعية، إنه على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Mwenyezi Mungu namjazeni kheri pvanu, nyi wana mwenye mpango.